Te mama tui 3ta baji udoj. Te 3ta baji udiye de mane 5ta song. 5ta song mane babona. Te 2 ghonta mane full atteng no lariye gurinei. Mane puro guri thei parot sale. Oh. Te ecche siyen mane hoi din olo siyen? Oh, ecche baro bej olo oi. Maj mulottun bej obo? Maj mulo noi. No obo, sittun no obo ene. Oh. Ate yagi diyo do gorodon oni? Yagi sidu guri no pari. Oh, siddur guri no paro. Yagi diyo do hono benne. Mui niyom bujiyonge je niyoman ekka bongo no odo. Jokke nahi na de babonat tumi bojo, 1 ghonta puro full mane, atteng no lariye gurinei, no hulle gurinei. Oh. Bej oi, ghontattun. Accha, accha. Noyo puro jebo mor, atteng no lariye. Oh. Te ikkine mane hoi bojor olo mane, hoi bojor olo tomar babona gorana? Tettun dhuri tomar? 8-9 bojor olo. 8-9 bojor olo? Mane siyen mane sale absent no or sale? Mane hot bondo no otte ar, mane ekdino mane bondo no or, hoti no otte. Mane osuk ole oi do. Accha, osuk ole mane noi. Gom thele bon nei. Ei bor bor osuk oi na hol luri jai. Muiyo osuk oyong to, abeyo osuk oye, hiri hol locche. Te jekke nahi modoi siyot babona goccho, 10 din song babona. Te siyottun duri suri, mane siyot puro full thei paccho goi 1 ghonta, 1 ghonta. Te ekkene tar mane je, mane 10 din song je tomar mane jokke bojo, sekke 1 ghonta tole do hono noi. Ason no hullo do tumi. Ason hulo hulini. Ason no hulle guri thei paro sale o. 10 din song. Hoda no hoye guri. 10 din song thana goi ai. Thik age, iyen olakke mo bap magun, mama loi baba. Iyot daily mui tarare belle 5ta, 5:30ttun dhuri mui tarare Dhamma class dong. Mui mane SN Goenka Centerot mui babona gocchong, aro tarare mui babona centerot o nejeyong. Te tarar ikkine ecche onek bojor ol, SN Goenka Centerot no jadettun dhuri tara babona goron benne pille, benne pille. Kintu aro etto bej mane dol babona sadhona tara mane guri paron. Jekke nahi Goenka Centerot 10 din song babona course gocchon doi, se poredi continue lagatar ei mane tara babona goron. Te mui tarare ei bidorson sombonde hoda ba somot babona, anapana babona sombonde taratte mui mane ei 10 dinne je ekko mane boi je Goenka te iye se probochon sarans age, sittun mui tarare pore pore sunang. Te ekkene tara ekkan baganot mane ghor tuli tolai siyot tara mane babona gorondoi, kutiro dokken gurinei. Te ekkene mane tara babona golle nei hole 1 ghonta atteng no lari guri tara mane babona goron. Judiyo ba hina hoide bohut boyosko oyon tara, hedo ugure mane boyossani tarar, 60 bojoro ugure. Kintu mane ama dokken mui pojjono mane nw arong sinik guri, 1 ghonta, 1.5 ghonta, 2 ghonta mane asonot bujinei buji atteng no hulle guri, sok no mille gurinei. Kintu tara boyosko onei mane iddu song paron. Iyen bohut mane babibar age, mane se jinissan tara mane purbo jonmor mane parami age, mui siyen mane mone gorong. Te ei sonotte iyo kallot buro hale mane tara ei dhormogan mane dole dale jani patton. Hub tarar mane mongol ok. Te jara jara nahi ei video bo degor sunor, tomareyo mui request gurim, SN Goenkar mane centerot jeinei je judi tomattun suddho dhormoan tumi judi janibar sele malen, SN Goenka centerot babona gorana hub nitanto proyojon. Dole dale tumi buji paribagoi, jani paribagoi jebar akkedi. Kintu tomattun jara nahi babona course gocchondoi sigunottun tumi mane dole dale pujor dar guri garai buji bajai mane janagan usit obo. Hittey onek jone mane Chakmai babona, SN Goenka babona centerot jeinei jei mane tara dole dale buji nw parana gutige hodokkani mane adamot song somassere tara manjore mane ekkan misunderstanding mane tara degeyon di, hoyon di, nijeyo khud mane tara lab noi, aro pororeyo mane mana gocchon. Te senotte ami do mane pora bola manuj jeye, kintu ei mo bap magun buro buri je edok bojor oyondi, tara mane 10 din song bhabana course gurinei oi, tara mane bahut lab oye, hub mane ajir pujir guri ecchondoi. Te ekkene aro tara mane agedi jinikkuri mane bhabana goron, sittu mane tara aro dole dale bhabana goron de. Te senotte mane lappan age hub, mane dole dale judi jinikken guri mane S N Goenkar instruction age, se onusare guri hi nang hoide bhabana gorana go usit sinikken gurinei. Te jebhabe instruction hoide, siyen dole dale sunona usit. Belle ole te je proportion hoide S N Goenkar, day 1, day 2, day 3 gurinei je proportion hoide, dhormo desona hoide, sini olode ekmatro bhabona sombonde, bidarson bhabona sombonde, Anapana bhabona sombonde bojede. Jibonor moddhe onek amar somossa ei jai oi, ecche mokko sebaloi torko bitorko gora jai, bebsa banijjot hoto lab oi, hoto nuksan oi, onek duk sristi oi. Somajot ecche bibinno dhoronor osuk bisuk, lena dena gotte hub mane nana ekkan mane duk utpunno oi. Te senotte sattok olode hono tenga poije thele, dhon sompotti thele, gari gora thele, ba hi nang hoide po saba saguri guri, saguri gurile, IA, BA, MA pass gurile siyen je sattok hoda noi. Karon hitte tenga theleyo duk oi, tenga no theleyo duk oi. Te se jinissan nahi ei 10 din bhabana course-ot tumi judi ejo, se meaning-an hub dole dale guri buji paribagi, hondokken gurinei ami art of living hinikkuri jibon jabon gorana usit, hinikkuri jinghaniyan mane hadana usit, se 10 dinno bidiredi ami mane ini sigi paribongi. Hitte tumi mone ole so, tenga poije theleyo saguri pudo po, jame po, sagocche bola oleyo je duk oi, je hi nang hoide no huloi, je hulojje oi. Karon hitte tenga poije theleyo je duk, suk nei. Tenga poije loi honodin manuj lob des moho honodin dur oi no pare. Tenga poije, joto tenga poije thebo, totto mane lob des moho mane bari jai oi. Te se karone onek birat birat lakh koti, crorepoti bola manje, jara nahi biret biret bebsa banijjo manje, tara gum jei no paron redot. Senotte tara nahi mane capsule daru mane heban gum jei paribatte. Karon hitte dukke, tenga poije theleyo dukke. Te senotte bab bei ma bon lok, jarattun nahi bhabana course guribar mone hoi, ei amar Dhamma Aruna Modoidibot ekko je center hulle, S N Goenkar center, siyot tumi mane form fill up guri pariba. Siyot form fill up gurinei guri tumi siyot 10 dinne course-ot attend oi pariba goi. Thik age, sale bekkunore juju honei hoi, iyot dur song mui sej guri dilung. Sadhu, sadhu.